Taleponlah Mak Ipin ciek tu. Di ma ko lah posisi, lai bisa ko lah nyo manjapuik, eh. Dah, ka ma dah? Oh. Tetap, saya tidak pulang. Bisa, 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 awak anta, awak anta, bisa, awak ado Grab, Grab bisa dah. Fasilitas di bandara tu dah. Ya, tapi saya tidak pulang, saya tidak langsung pulang, saya mau lihat-lihat Kota Padang dulu. Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa, bisa sudah. Awak, kita cari semuanya di sini bisa nih. Bisa, kita antar, saya antar ya. Saya antar aja lah, Pak. Tapi saya belum pulang. Ndak apa-apa, pulang. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak apa-apa kata saya. Iya. Ah, ndak apa, ndak apa, ndak apa lah. Iya, ndak apa, ndak apa, ndak apa. Cepatlah. Itu tas saya ndak, tas saya ini. Oh, ndak apa-apa, saya bawa. Ndak apa-apa, tenang aja lah. Tenang aja saya. Ah, ya. Ke mana Bapak mau saya antar, saya antar semuanya. Ya, pokoknya saya tidak pulang. Saya ini mau janji ada sama teman ini. Mau cari-cari Kota Padang. Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak apa-apa, mau cari-cari Kota Padang. Kota Padang, Padang sekarang udah bersih nih. Ah, ya, ndak apa, ndak apa. Ah, ya, ndak apa-apa lah, ndak apa-apa lah. Kata saya ndak apa-apa. Ah, ya. Pokoknya aman ya. Ini Grab saya nih. Ke mana saya antar nanti ya. Nah, silahkan dulu nih. Nah, ya. Nih, Bapak bisa duduk depan tuh ya. Ah, cepatlah. Ya, ya. Ya. Iya, ya. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak apa-apa, tak anti. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Ndak bayar, ndak apa-apa. Ndak bayar, ndak apa-apa. Eh, ma Uda tadi ya? Da! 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 Eh, mande yo. Buruang ko lah nyo tinggaan lo ah. Pupnyo banyak, karainyo banyak. Buruang indak lo baraka doh. Samo lo jo Uda ko. TV kapatang sudah malatuih. Anyo latak lo buruang di ateh TV. Batambah parah aja rusak TV ko. Kama lah Uda tadi ko, ha? Eh, siko rumah ambo, ya. Lupo ambo. Astagfirullah, la ilaha illallah. Eh, baa lah dek ko, baa lah dek ko. Manga, Da? Buruang, Ma, buruang, buruang. Sia nan mangajak? Ndak ado nan mangajak, buruang Uda tadi, Ma. Ah? Buruang tadi, Ma, buruang. Wah. Alah, siko, alhamdulillah. Indak manga Uda ko. Hei, manga. Minum lah aia ko dulu, ah. Ndak ado bagai lah. Raso ko kok mati buruang ko tadi. Buruang a nan ka mati. Buruang banyak karainyo. Karai banyak balatak lo di ateh TV. Buek awak bangih se, kapatang TV baru ka malatuih baru. Buruang lo bagi di ateh TV. Da. Ha. Uda buruang ka buruang se nan Uda caramah dari tadi. Itu tandonyo awak sayang ka taranak. Tandonyo awak sayang ka binatang. Ah, ndak itu dah, tadi ado urang nan manalepon. Sia? Ndak tantu doh. Yo, ndak tantu, ndak tantu ni sia, ndak tantu sia. Keceknyo kawan Uda, nyo ka pulang kini. Onde iyo, nyo je bajanji, yo baru tahu datang. Tanggal bara kini? Kini tanggal 16. Iyo, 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 hari kini mah, iyo, iyo, iyo. Bialah Uda telepon sabanta lu, iyo, iyo. Tadi tibo di ma, kalau iyo bajanji pulang dari rantau kini mah, iyo lah. Kalau Uda samo lalok tu mah, iyo. Maaf, ya, tak mungkin lah, Uda salah Uda takah itu. Biaso tu lah, mangawik apai lo kapalo, kan? Iyolah. Ah, halo. Yo. Mak Cuel? Iyo, Mak Ipin. Ya, ya. Lah di ma? Ya, dah itu lah di ini, lah di tepi pantai, tepi laut. Iya, Pantai Padang. Jam 3 lah, jam 3. Ya, mau ke pasar raya dulu. Hai, janji isuak di kafe dakek rumah, ya. Ah, di kafe dakek rumah, nan biaso, nan biaso. Ya, nanti, nanti. Lai marantiang je sunguik tu, lai. Jadi, dah. Jam 3 berarti di kafe dakek rumah tu, Mak Cewel, ya. Ah, jadilah. Yuk. Yap, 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 yap. Assalamualaikum. Ya. Ya. Sia tadi tu? Kawan Uda, Mak Ciwel. Oh, Mak Ciwel nan sunguik marantiang rambuik panjang tu? Iyo. Tu baa. Bara batanyo-tanyo lah kawan Uda, apo urusan awak, urusan awak apo? Apo kecek Uda? Iyo, jan lo pai lo lai. Indak ka Uda ajak ambo doh. Ndak. Yo, manga lo pai ko ah? Awas Uda yo. Si Preti kanai kap. Ingek Uda tu. Nah. Iyo, ikut, ikut, ikut. Ikut, ya, nanti. Untung kamu masih hidup. Kalau kamu sudah mati, menggigil jantung ni dalam, ya. Ya. Bak rusa dimakan sate, sate dimakan tanah, tanah pun makan mangkik. Iyo, lai mangarati beta, lai mangarati, ndak awak se daben urang doh. Tu teman kamu liek lah. Kamu mangicau, dia berkukuk pula dia. Emang indah Kota Padang. Elok mato mamandang, rancak, bersih. Sesuai dengan kata pantun juga, sungguh indah Gunung Padang dilihat dari Pantai Manis. Sudah lama aku tak pulang. Pantai Padang sangat bersih. Hebat, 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 hebat. Datang temanku nanti, kamu tu jangan getal ya. Jangan macam-macam kerja kamu tu. Tu cila lai minum saja tinggi setelan kamu ni. Aku teh pahit aja. Kamu jus orange. Uda tu bukan urang kekinian. Bukannyo gatal-gatal kecek Uda tadi tu. Tapi gatal-gatal saketat. Boleh. Tetapi jangan aku dengan temanku itu nanti dakek lo muko ka jauah. Nah, jadi sansaro beta jadinyo. Ko jibok baju, baju a nan pakai leh. Ya Allah leh, ya Allah leh. Uda lah ikhlas mambaok ko. Salah sajo dari tadi mah. Ya, mangkanyo ku tegahkan tadi. Mangkanyo ku tegahkan. Kalau ku tegahkan tadi, mangikut juga, mangikur juga. Ih. Apalah. Iyolah, Da. Preti ada di rumah. Tidak, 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 tidak. Aman, aman, aman. Amankan Preti, amankan. Dudus, dudus. Tidak apa-apa, amankan saja. Jan mangecek jo Uda lai ndak. Awak se nan salah dari tadi, pakai baju kuniang awak salah, pakai pipet pink salah. Serba salah se, di ateh Honda lah salah lo, awak lo nan kanai tarajang tadi. Baa dek Uda sabananyo, lah ikhlas Uda ko ndak? Ikhlas ya, ikhlas ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak Ipin. Lah, ko istri. Oh. Ya. Lamo bana. Ya lah, lamo bana kita ndak bertemu ni ya. Udah lama, udah itu, udah berapa tahun itu, udah. Pokoknya udah ada 7 atau 4 tahun lah. Iya, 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 betul, betul. Apo nan abang bawa tu? Ado tadi oleh-oleh. Ya, sengaja ambo bawa tadi untuk Mak Ipin. Oh, iya, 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 iya. Ya. Latak se situ dulu, ya. Jadi, Mak Ipin. Iya. Sungguh tercengang ambo tadi, Mak Ipin. Pas sampai di Pantai Padang, Iya. Wih, bersih, teratur. Orang menggalas pun teratur. Sabananyo ambo ko maleh. Maleh. Bahkan lah bosan gitu kan. Oh, yang tempat kita dulu ada main-main, Mak Ipin. Iya, iya, iya. Itu pun rancak kini, Mak Ipin. Malahan bersih. Dan batu yang menghadap ke laut itu, Mak Ipin, itu dah disusun rapi. Eh, Bang, Bang. Abang udah lama berkawan samo Mak Ipin ni? Udah dari ketat ya, Mak Ipin ya? Ketat, dari ketat. Oh, dari ketat. Selapik seketiduran. Selapik seketiduran. Kadang kami nggak tidur-tidur ya, Mak Ipin ya. Bertenggang. Ya. Barek satu lo. Eh, Mak Ipin. Ya. Ah, itu ada unggas besar tadi. Iya, iya, iya. Di laut. Di depannya tu bersih. Iya, iya. Luas. Tempat orang berpota-pota. Iya, berpota-pota. Cuman ado yang takana dek ambo saketek gitu kan. Ya, tanyakan, tanyakan, Mak Ipin. Iya. Ndak bisa baso awak sajo, baso Minang sajo gitu. Oh, bisa. Mak Ipin kan bantuak ndak tahu nyo sajauah tabang bangau pulang ka kampuang juo. Iya, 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 iya. Ya adalah bahasa Indonesia sih dari tadi gitu. Oh, itu kan dek baru tibo. Iya, iya. Jadi pas kamari tadi makan dodol, iya, masih ado taraso di lidah. Iya, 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 batua, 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 batua. Iya, jo aku tadi tapacak pula aku baso Indonesia tadi dah. Iya. Iya, dek karena basobok jo abang inilah. Iya. Ko istri. Istri ya? Istri ya. Oh, istri Mak Ipin. Eh, siko sebentar, sebentar. Iko urusan laki-laki. Ambo ndak ado, alun ado mangecek. Awak lah mangecek. Alun ado kesempatan awak. Inyo manyalo. Aniang sajo. Nah. Aniang sajo. Preti. Ndak, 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 ndak. Duduak, duduak. Nah. Bang. Lama tadi. Ndak, ndak. Oh. Jadi ni, Pin, ambo sambuang kecek ambo tadi. Iya. Taruih ambo ka Pasar Raya. Pasar Raya, ya. Wih, di jalan manjalang ka Pasar Raya tu barasiah. Iya. Parkiran taratur. Ih, pasa urang manggalas-manggaleh tu, Bang Pin. Taratur. Yang indak abih pikia ambo apo dek, Bang Pin? Iya. Sia bana nan mambarasiahan sampai sajaniah itu bana. Dek sampai ka Pasar Raya, Mak Ipin. Iya, iya. Ha. Lah, giliran ambo ngecek. Sabananyo ndak jauah babeda, Mak Ipin. Jauah. Oh, dari ambo pai dulu, Mak Ipin, ambo bandiangan jo kini, jauah sangaik. Ya. Awak tahu mah, Bang? Ya. Awak tahu. Urang pun tahu, Bang. Ah, itu. Sabananyo ambo maleh. Maleh ambo sabananyo. Masalah baa Kota Padang kok dek bantuak iko. Iyo, iyo. Barasiah, taratur, ya. Itu alun awak mangecek di bidang kesehatan, pendidikan, agamo tu alun. Itu tagantung ka pemimpinnyo. Pemimpinnyo sia, urang lah tahu. Dan ambo ndak ka manyampaian sabananyo. Cuman, Mak Ciwel sabagai kawan ambo dek baru pulang dari rantau, gitu kan. Iya, iya. Muak ambo gitu kan, untuk manjalehan gitu kan. Iya, iya. Pak Mayaldi. Pak Mayaldi. Pak Mayaldi. Pak Mayaldi. Oh, itu mah ngacok tadanga dek ambo, Mak Ipin. Acok kawan-kawan manyabuik, kawan-kawan yang pulang baliak-baliak ka Jakarta, itu manyabuik Mak Ipin baso, Kota Padang ko lah barasiah kini, dek apak itu. Dan bisuak ka jadi gubernur. Oh. Tapi, jadi kecek lah ambo kampanye ko. Ambo ndak kampanye, ndak. Ambo ndak kampanye. Tapi sabananyo ambo ndak lo ka batanyo Mak Ipin lo. Ambo ndak ka batanyo lo. Tapi kan dek nan nampak di mato kapalo ambo itu tadi, Mak Ipin, ah, itu nan ambo sampaian ka Mak Ipin. Itu kerja nyata. Kerja nyata itu. Oh. Cuman ambo maleh manyampaikan sabananyo. Maleh ambo. Bang, tadi lai abang pai ka pasa? Ka pasa baru, rancak, Bang. Sampai ka sinan tadi ka pasa baru yang ado di, apo namonyo, Blok C tu. Tu nyo, Bang. Barasiah. Dan hasil kerja nyato bantuak iko ko lah nan ka dibaok ka Sumatera Barat. Sabananyo ambo ndak maleh lo batanyo tantang iko, eh. Ambo sabananyo ko kan ndak gawe ambo lo ko doh. Cuman ambo dek lah lamo indak pulang, tantu ambo caliak parubahan. Iya. Jadi itulah nan nampak di ambo tadi, parubahan-parubahan tu dari manjajakan kaki ambo ka bandara tadi, sampai ambo ka Pantai Pariwana, itu pengang-pengongan ambo. Tu, ambo saluang salah manyampaikan. Ambo ndak ka manjaleh lah doh. Tu yang nyato, nan nampak, real. Mak Ipin tahu ndak? Ha. Indak sanang ati ambo doh di tapi lauik tadi. Ha. Pai ambo ka pasaraya, Mak Ipin. Ndak salah ambo lah duo kali bakecek tu ka ambo. Buliah supayo nak jaleh baa bana nan ambo kuliliang mangko awak bajanji sampai jam 3. Eh, ndak itu doh, Uda, Bang. Ha. Ndak itu doh. Abang nio mancaliak pasa, mancaliak taman sagalo macam. Bialah iti kawan. Eh, ambo ka kamar mandi sabanta. Ayo, ayo, ayo. Pai, oh, capek dah, capek dah, pai, capek dah. Oi, jan lamo-lamo, Mak Ipin. Ya. Capek lah dah, pai dah, capek dah. Ah. Iya. Oh, jadi memang wisata-wisata, tampek-tampek wisata di siko ko atau, baa namonyo, kafe-kafe itu teratur. Kalau kafe-kafe itu kini alah diatur. Oh, lah diatur. Nyo kini ko nan diperindah tampek wisata. Taman-taman kota kini lah rancak. Oh. Nan pasa kini lah terbenahi. Oh. Pokoknyo kalau abang nio tahu, bia eti kawanan, Bang. Cocok bana. Bilo, Bang. Apa yang kubayangkan? Nyata kan? Mesra dia mangecek berdua. Sudah kubilang ka biniku tadi, jan pai pulo, jan pai pulo. Pretty, pretty. Ka Pantai Manih alah pai, Bang? Oh, tapi ya, abang tadi ka anu se barunyo, ka Pantai Padang samo Pasaraya. Eh. Yo, tapi kan janji jo Mak Ipin. Di Pantai Aia Manih tu, Bang, lah ado wahana-wahananyo, alah ado onda-ondanyo. Pokoknyo, seluruh tampek wisata di Kota Padang ko alah rancak. Barasiah? Sajak abang pai marantau lah, pokoknyo lah barasiah. Oh, iyo, mantap. Contohnyo, Pantai Puruih kini alah tertata dengan indah. Tadi nampak, ah, nampak, tadi kan? Nampak. Ah, taman-taman kota alah tertata pulo dengan rancak dipandang mato. Nampak tadi tu di ateh oto. Ah, tu nampak tadi tu. Itu mangkonyo, Bang. Bangkit tu bilis aku jadinyo. Mangecek dia berdua tu, mesra dia berdua. Sedangkan dia bisnis aku. Habis batang pisang urang jadinyo nanti, kan? Tadanga dek ambo ko, Bang, ah. Hah? Ko nan tadanga dek ambo. Iyo, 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 iyo. Oh, iko ko nan ka nyo baok ka Sumbar. Karajo nan nyato ko. Iyo, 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 iyo. Baa dek abang tu? Eh, kalau ambo sangaik mandukuang karano nampak di mato kapalo ambo, mah itu kajadiannyo barasiah dan indah. Awak itu bana nan suko. Ah, itunyo, Bang. Kini awak buktian se lah, Bang. Lah, ayo lah. Oh, jadi malah. Capek lah. Jadi malah. Kalau baitu, jadi malah. Eh, Mak Ipin tadi? Eh, tadi asal ibunya pandai pulang sorang. Oh, kalau pandai pulang sorang, biasolah. Capek, ah, amin, Bang. Sabar, Mak Ipin, sabar, Mak Ipin. Akan kutemui dia kembali. Aku harus tenang. Dia temanku. Dia kawanku. Tapi barek mandeko, barek mandeko. Sabar, Mak Ipin, sabar. Sabar. Mandeko. Nasib, nasib badan. Sabar, Mak Ipin, sabar, sabar. Dek talalu sabar ko, ah, lah ilang bini.